ichujira sinyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota gete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asese miao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Chinsa chiaragira isato chiabona magorobo manchu murigereria kerokoro kwegena kwa berugo kwego kya kogendera kubwatimiro birionsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii ko kwarigana Emanyie Jumatato ngomanye na kwarigana iria senchera ire yubikiranu ekerongo kwenyoria sensemo ya Facebook na bokogendera gotonyora gwitira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na sumutandao Twitter @Ndizi TV News ire togendera gusanga na boigo kwemanya manki. Petra mukeira nero koenekia chibicha nerio gichia wekeira sensemo yimanyiriro nigo tokubwatirana na Joshua Uta na incheretriane Evelyn Sero sanga na intweguika omwerio kokwarira nteya chaka senchire ya bene awase abantu babire bagusanga ikatie mechando eyo yairira abantu abange kwerusia obomoyo ayane chingaki ensenkima yarenke gochengera ebitango byo kwerusia obomoyo kwa bantu ekerobono omurikeito Josephat Hamisi abakagusanga nabamanyi au baba gukwanera chinchera chiri abantu babwenete kubwatya ero kwenekia bunangwe tanga bare kurwa semechande yobongo eyo yairira abange kwerusia obomoyo Magiga ensenki magochengera lituko lyogwetanga no kwerusia obugima gwetera senchire okengenta bono liga babwatani akurwa se sector bachanu batabire buna okoborwa anena ko baseme kurwa sabayiboli obotumekiwa mariogo yogotindia ngati ebintu birira abantu abange bagerete ko bakwerusia obugima anene ekegoriye geke kyabasae ebintu mbire ekemo kyabo twarorira abana b'eskuru bagwita mono litanga ni parenting yaito yabeirembe tobwata authoritarian tugatwara omuibori onde yani rende ajuareta abana igo ibintu nebinge bigochangia igo parenting gochangiera abana baito bagweita asengencho ya enchero omuibori yakomorera twaborirwe egento tokorokwa oboremereria na gokorigeria family chinyinge boremereria mboi yororo ngende amarioga twateba madawa ya kulevya amaru nyasole sigara kera bana bakonya kwendo konywa wende amarioga ya kulevya they get poor judgment konyora bono na bakonya no boibi ya nandikira kinabo judgment yabe ko bapuali na bakonyora barusi jobo moya ni kesi bintumbiri kwenda buya oko konga kwobugima bwigo nigo koirere abantu abange kwengenta esengenje okonga nande kwobugima twanyorere nga noanechi besenji asiji family omoibori chikorigere nga besenji ogaiga na abana na pressure ne chironi nkoirete moibori watoka bweitire yatoka nga obugima orusi ryo obugima nigento kene konyora gambling ebinte byo gukora byo kubeka jibets abakonyora omuntu oniri goso bekire gento geten abane gari yaye gose esimi gose negento gete gakurusie bet yeyo gakurusie bet yeyo kwanyora rusi ryo omoyo kurende mbitambokero kibwenete ko babikoirwa eri gwetanga aneno kwerusia obugima gwetera senchera yo kwengenta in case oikirenga kina ebirenga byabire binge bongera ko depressed
au nyagitari osiki medical attention kati nyagitari ndupate psychiatrist na pia abantu aba counselors they can be counseled banyora maliogo and sometimes amaliogo nara kuna antidepressant umuntu akwebu amukonya go kutware kupunguza birengera lyebyo na ndi clinics chibako chibaba booked baje kwanya goja regular check up na bakonyorana ekwende ishide yere tanga ni ligi abasemia ligi no na bapasta mbaro kwana na barabwo abasemia keroko motebi michando yabo na yigiteri gigutuka mubwato muchando nyomba ya no mugaka no mongina na ya ligi ngo mosemia muikaranse mukwane gendo tokuruka family therapy abaibori asachinga ebyombe ao bya serikali mbibwateri bagali nene kwenekia buna banyareko bakwira ebitambukiro elyo kwenekia buna umubaro bw'abantu kwengenta kunyareko bokwira nanse abaibori enjera togukinia abana baito ngo changirere sana tigo mwana ne kanisa agende kanisa umwana ba guided buya agusaba kwana gochia serikali mnabona addiction ya kinire mono tigango ba chake abatigari tari ngamba tamanyeti go serikali ne tamanyeti ngaya marioga ya koyonigo bamanyeti kabisa ngachikona getengende na kona getenyarebo koni onye gekunyarekana banyare ko baba ko regulate na banyare ko bakubika measures chisaine asogo sokia mariogo egere tu amanyange iriogo onye ni chipana duchia sogete chire chemist yose ni 20 echianyu tunanyarebeiga uripoteri katasini kia Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii Literane Josephat Amese Miamana umurikeito Josephat Amese ase oroboti ururikirano nechinga kiechyo ni gabamenyi be kaunti ya Nyamira na barabata tigiri magega asebeso keriwo chengerari tukerigana gokwanera egati emechando eriye kwirira abantu koimukia egetambukire kyo ogokunga kwobogima ogotaiwana na egati abantu nabo igo okoborwa emeremo asabasai negati yare baba gokwanera ayo ireire mono abasabange koimukia egetambukiro gyo kwerusia obogima nabo nigo baruro koboria gochase byombe au kubwatirana ne serikali nabo igo abaraibechi kanisa asokorwa bosemya gochiase abantu nabali abo igo babwate ebirengereryo babere bakuboriwa kweneke bunango nyora ngo ikera bare abamanyi nabo iga abanyagetari eriyo gusangana barabwe babe bagokonyeka libagalyo koimukia ebitambukiro bitabwenerete muri kitkorwa se county ya Nyamira job manki norobotyuru ensengi manige gochengera ewiki yokorwa obosemya igore chinchera chegotanga abantu kwerusia obogima toira egechambukero gosanga n'abamenyi be county Nyamira elinde komanya ekige kwirera abantu abange kwerusia obogima mabora nyoro mwana osomire kurire skuru egasi bona atagetegasi achere ruko nyore egasi pero kenda role na bono iga aire tujwese skuru lakini faida te yabwate sense asebate ba ogokonga wekerengo kyobugima ogotaiwana na asenyo mono bwanchani okoboro kwemeremo ase abasae negati amangana aireire abantu kweita ogokonga kubugima na asengenjo mwete buna bone binte bikongete mono ebinte bira magori arigo enchero umuntu akogenda ende kondo wakujikorwana igo onyoraga kari konyora gusisiringi 200 abantu bakwa osebeita endege tangani ubwanchani konyorora abantu banchaine mono nyamukago jode ngatiga ubwanchani obo ngakitera iko bwana takotwara ubwanchani kwanyora umuntu akoreke weitiri ose bari babwate birangereri birebike kwanyora gusumuga kabweminjero muga umongina waya weitire ose umongina weminja weitire muga koya esengenju utagwana kwanyoma matatisa nyoma mbasaba serikali nebyombe ao kuira egechambukiro gyosemya abantu igore chinchera chogwetanga kurwa sokwerusia obogima ko encourage serikali enyara ko bagego wetera mashirika alia tomata mashirika naro arabuna yadra Kenya and hata USAID and guidance and counseling babekwe in every goseno asechi skuru goeta baeta skuru goeta kana baeta skuru goeta bae uno 30 minutes babolie mechanda bana babwate kana baboliri baja bomberana n'abarimu kana bomberana n'abarimu baba bol na barabwo from there na bayeboli na baraba involved agekogera asama ngana yo mechanda karochire kandi bali abanyane na bago so tadi omochanda
ninto abasumba bamonene ababasita kuse abarisia ekere tubwatirane asa abantu abana ntwane twabaikerekere nkora mono ekere matatisa abira mande serikali ngore kutanga kuiko somo jioria yaji kubwata abantu bali lakini wana abarani bali kuikam kuigwa mangana ekere abire baikange bakorera abantu abo counseling ekere babakonye ekere nyuma abantu abataraji kuita ibone nto nguji kukwana muno murandia boigo abantu babwate ebirengereryo ebinge mbasaba koikwa ange na boigo kuriya obokonyi korwase abanyagitari ondo bwasipi o disaitiri korengere gusukutware kerengererie kinakeria oira na sabantu usasa omuntu uri guso musani oyo mwereso motebi na ikire na nakire guikaiga ngakiuro chembwenerete gokora omuntu oyo bagamba nero umubeka senjira yo bwororo omoirania erinde onye no mupasta karanga umusabira kwamenyire negente kenke gweneta guso omuntu na bwata kerengererie ke igokori different person uri batanya gukwana nera so tadia muigorere this information yonsipi akara muigorere baadaye na wakonyoranga wakonyira omuntu uria kubwa a friend ginko reporter ya Ndizi TV korwase county Nyamira Job Maangi Miamono murikeito Job Maangi asoroboti ururukiranu korwase county ya Nyamira abarai korwase umurengo azimio la umoja one Kenya bakora wanu muraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga na wengo muraibe kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nigo bamochirie serikali asomuroberi obwo komenta chibesa ase chi university egetambukero batere na nigo getarie kiyage kogera nigo kira komenta egurube anena saborokiwa abo bakorwase chi amate chitari kwenyara nigo bayakwanete chinga kibakiranete aso muchango bwe kanisa ase bunge ya bumachoge bora wimeye county ya Kisii ya bori turegoro ekero bagenderete netara yabo ase orogonko ruanyaza Kalonzo boigon gabeteka gukwanira achingwa na egati ya serikali na azimio la umoja one Kenya na otayona achingwa necho nigo chigenderete byana nigo chirachikoreta matunda yokoreta omorembe na boigo obotoereru imeyense ya Kenya amange nigo twariganire numuriketo diponasanya Asetaro yakorekanita weri tukulia igoro chinsemo wao imeyorogongorwa Nyanza anene imeye county ya Kisii bakoragwa no muraiwe kyama gya Azimio one Kenya Raila Amolo Odinga niganene aete koko umurubiri we serikali yechi county asebonaga ni serikali yechi koegwebire byororo eli banyare gukora amagenderero ileteni pesa kutoka juu hapa chini ili serikali ya ugatuzi ifanye kazi kwa wakazi wa Kisii. Mambo ya kujenga manyumba ni kazi ya serikali ya kaunti. Patie Simba pesa. Mambo ya matibabu patie Simba pesa. Mambo ya industrial parks patie Simba pesa. Mambo ya kujenga masoko patie Simba pesa. Hapana weka pesa juu ati unaleta nyingine unaweka namna hii, hapana. Pesa zote ziji hapa chini ili serikali ya county iweze kufanya kazi sawa. Boigo gukwana no muraiwe kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka niganya arete koerera obuyabu okugaya na mangana yobochori bwo mwako eta wetiri wibere na 2022. Before we talk about 2027 we must settle 2022. Na ndio sababu tuko kwa mazungumzo. Agenda imewekwa wazi. Agenda moja ni hiyo imetajwa hapa kwamba lazima kuwe na electoral justice. Hiyo sio kusema tu tuweke makamishna wengine ambao wana tabia hiyo ya kuibaiba kura, lakini we want to get the electoral justice including opening of the server. Kila kitu kiko mbele yetu. Chinga kechicho nigo banyarete komochia serikali asokomenza chibesa gocha sabarokiwa anena bali bajigoswa chi university omwako yoiga. Karo ya chuo kikuu imewekwa kuanzia mwaka huu ni shilingi 1,300. Nani ataweza? Watu wataweza? Watu wataweza? Tunasema tunataka kuona kama watoto wetu wote ambao walifuzu kuingia kwa chuo kikuu wamepewa nafasi ya kupata elimu katika chuo kikuu chetu. For this country. We have no time. Hawa watoto wanahitaji. Gavana hapa amenijulisha sasa hivi, Gavana Wanga, kwamba vijana wanaenda university wanaitishwa 300,000 shillings ukasome degree. Pesa zitatoka wapi?
gukwana imeye bunge yabo machoge borabu inse yo mubunge Obadia Barongo aso gusangereria gukwa gace skuru yo boroso yo mobera SDA mixed boarding nigabarai anene bali bali inse ye kiama kya ODM baikeranete ensemeywe nakobolia abana inji kobwaterana eliokoleta amagenderero kusupport ndugu yetu Northern Barongo kwa ujenzi wa shule hii. Na leo hapa pia nimekuja kuwaomba abantu baminto babo machoge mubwate sio mumuroye engineer agenderere gukora egasi engi atari boigo, na tuko tayari, na mimi nataka msimamishe huyu kweli kweli na mumpatie support maximum pamoja na Simba Arati ambaye ndiye gavana wenu. Tutakuwa upande wa wananchi na tutawatetea. Tuko hapa kuwaelezeni, msife moyo, Mungu yuko, Nyasaye halali na yeye ako pamoja nasi. Kuripotiri kitaseni kia Ndizi TV kurwase kaunti ya Kisii eletalia Nendipon Asanya. Mwana murikeito dipona sanya se oroboti ururu ikiranu magagayo mugavana bwe kaunti ya Nyamira Amos Kimominyaribo kumutumainka omwaziri bwobo chenu Dr. Timothy Mbati nigobone getamkire kyo kigenderete kugikerwa negatia bananchi kurwase kaunti ya Nyamira abuba mochirie Nyaribo na otana tari getamkire kia abetega kuimukia nigobatere na kuono koreta oboturubanu asobora bwe kaunti ya Nyamira nabo igo okoreta ogotegena ase abananchi oyo mobo numo omumenyi bwe kaunti ya Nyamira Job Musigisi oyo beirega kugikeria egetambukirikyo erebune gavana otebirena amaliogo kerachite amaliogo kerumu waziri abegete order agachicha bakaenda koronchi bono kerobaenda koronchi amaliogo bago kororonchi ya maliogo gavana oikire onjo kirena na keroba leo kororonchi ngiteli maliogo alenge koronchi nechipoxi alenge koronchi bono nakumiri sana kusaba abantu banyamire tokumeti bono narocha abana baminta baimzie bagokuwa nali kabisa na baigoire bono baamuire okorofa side yokoligereri naki inkigekogera amaliogo kera chire chinyagetari gavana oronchiri nome waziri oronchiri barangiria abanyagetari bali in charge more especially chief farmer abantu bakoleta pharmacy baronchiri amaliogo baigoire chikaton gavana oikirunchu kirena na teli malioga alenge koronchi na teli malioga alenge koronchi na nechi katoni alenge koronchi bono mpaka nkwe boli liswaliga keroga banayo monto monene kuale koronchi amalioga arule ko senke msamwa begete order aikire nechi gali mwatu wakirete chibigita tukaligere libona bananchi banyamira naki amalioga achire chinyagetani kumbe teli malioga alenge waikire kwa kane na nechi katoni. How comes ukuge ukume waziri Mbati okotebana nechikatoni mwale koronchi kumbe ilikuwa deal yaikire ome waziri Mbati otebire no inche enteketi nkopogoli omusaraba nchebweka inkyukunge ukeraza gavana okumbutegas kero kubuto ome waziri Mbati iyo bone tokubuta nechifomsa Chinga kiecho Musigisi nigoaganirie aba MCA korwase county assembly eyo ya Nyamira koeneke munango chabaramo na gokora obotuki kobwatkana nenganeyo na ya magega yaba MCA abo kumugani omugavana Amos Nyaribo korwa abisi gose babe bakumurusi abisi askere bagoteba bunanigo achakire gotumeka bobe abisi yaye nigo nonya nabo aberega kugania obotuki bwaimeke gima gokorwa asatebire buna abarayibande korwase wizara yobo chenu gusaba waziri kurwase serikali ya kaunti ya Nyamira abo igomba bwenerete kurigereriwa anakwena na chingaki obotuki gokorekana kubwatkana n'uburaya se kaunti eyo sieche to nanyo emwe kirena nko impeach mole gavana buna mwatebete naki ali saini omuntu kurukwe chief officer ali saini nonye na amawaziri ya gavana Nyaribo mparo babwenerete ko koregasi yabo lakini batali gasi baimukire mpaka bono bachakira obonyomba ibole Nyamira naye nyomba kyukuru ayenku alenga asitule wani inyo gwacholete professionals bakolegas bae ample time bakolegas ugusangi mpaka mbali go deliver bairanie
ese bunge ya Nyamira ejwere county assembly orangel chemsio batena ki omuntu ubona na machorete nchena irete professional yaye nale qualified ko koregas taisanereti obaire igalia ese county assembly buka omuntu akoro vetting enyo taisani abe kusiko governor tapwa tinguru chiokobute omwaziri ataetereti amateye mo korwase kenyoro kia manyata agoti meye bunge ya South Mogrango county ya Kisii yo moberebo mwanobo oberera sengendu asigeka ke myake tatobono yabereke weso kya nakugania obokonyi korwase serikali nigo mobero yobera sengendu kobwatkana nengusanano yendemero eyo yabereke koenekiwa ase abamate be amateyo amange nigo twariganire na Brighton Makori achande kirega twasumbokire etogosaba enkeyeiga enyorerwa obosibore yamateyo korwase kenyoro kia manyata goti imeye bunge ya South Mogrango nigo bono yanyarire ke gosaba obokonyi eriko moenia oyo mwabo oyo nyaride kagosira nakoba engendu emyaka 3 goika bono asingenjo yo kumusanana kwendemero asensemeyo totarali mwandondo asomuchi oyo mwando itono morembe kiagera ensi omwama toka bwato morembe naye gonomenyete buya twachandekire enkeyiga yachandekire omugaka kabiriri buna atindike twa omomago kora gatinde kwa romonginoye mumuroyo monena agatinde kwa kirubonere mechano omanya naye niria bana gaiga banena nyakugum iroroje buneri iroroje ria chakirita somongino koro kumibori ominto no mugaka bono nigo banyarire bakuburia serikali nabarai serikali yaito tugosaba iga kamuranje gochakira inse paka sobisia nene ye president kamuranje muto bwate simuto igwa mangana ya iga muto bekero marembe gekogera ntori korara ebago chabarara nsage sono twarara na barabwo ngane chi watch morning korenda bale ndomenya tina marembe ko tomenyete chikoti muna tomenyete chikoti bana baito mbariko chisukuru twachandekire ebe so konyora ngane koti yo kwireri bago ogosomia omwana abana babaito bako batariko chisukuru kai bago chagochi boigo nigo bamumochirie umubunge bwensemeyo Silvana Sosoro tunto bwate mpiye ito oyoro soro ama ene pige semechande ya chagete koba ndwana komorora ndomanye dina ki ntunto tali abantu baye akogambira gosako manyanga mochando kito bwate ekogera tu inyorete abaiburi baito baraiga tukatuka torororo togosaba iga aboniga abana baito mumbuga iga se togo chigochi gose bakwenyorera koru bagokora kasi muno mwana agotambuka gochiororo iga onaereiru boniga abana baito baitire oyo mo bagaitire are nyumbara ranyese igo tulina no goichana sana muna omongino yasirete mugaka gasira na gocha gusobore mo boiga twara goteba iga nentumira tokorera buna abana bamu abogosaba abanyakenyoro twagoteba iga ine company niyo yacheta yanyore kibesa n'abantu bali boto twete kibesa bagende mutu twabate kibesa bachigotoita Dennis Makori no yoriye kerugo kyobochumbe asensemeyo nere akwete omwaka 2021 mongino itanya gutinde kubaka boniye ekiagera efamu yake yani bacheta bakabeke court injunction muno bole moboya no bwabo mongino itatinde kwa efamilie ya minyira koru omwaka 1921 emiaka 102 boniye ngaya abantu abakabire bache gocha boniga okire mungo mugondo uyu no yobo asengenje babwate kibesa nakibaho kandamisira efamily amuneke nyoru kwa jumla etware gosaba iga ebiongozi byeito byonsi bya Gusii igangusi tigango tobwatira namo amangana ye kesi eke rusugu elindo mongino oyo atindekwe wango muneko nyarekana nguripoti nigetaseni Ndizi TV eridariane Brighton Makori
Mbiamano murikeito Brighton Makoria se oroboti ururikirana togotigana nayo muraibense Dr. William Samuel Ruto ni gaene kia okoigorwa kwa muroberi wabokoreri wekirero asebengenene ya Central Bank of Kenya okwana chinga kiecho Ruto ngata na omuroberi yo nigora chigokonya ase ogokinia amangana yobonchoreria kwena na amabaga yemeremo nabo igogo chiago suguma emeroberio ya bottom up kwango yobokoreri na kwene kia oburendi ase abananchi. It is appropriate that the boat we launch on this occasion represents the intersection of fundamental components of our transformative agenda. First of all, the Central Securities Depository, CSD as it's called, has been automated and digitized to enhance its security and to enable it to serve investors faster and much more efficiently. Additionally, the CSD Investor Portal and the M-Akiba digital application have freed up access to the opportunity to invest and trade in government securities, enabling people of all walks of life to participate in the securities market, thereby facilitating a bottom-up growth of the sector. The use of technology to enhance security, efficiency, transparency, and inclusion is a constant theme in the implementation of our programs, as you may well have seen, from making sure that we digitize all government services. We use the digital space to distribute fertilizer, the digital space to reach out to the vulnerable, the digital space to provide financial inclusion. And we are progressing now the digital space to giving the young people of Kenya digital jobs. And that's the space we are working around, and therefore what the central bank has done. Chinga kiecho Ruto waigoni gabakago kwanira iguru ya makabesa ense ya Kenya ebwate asaine kiabuna eserekari na yandirate kubeka emeroberi yogo chiagokinia ogosangerirwa kwebango na bego gwakana amadeni onsi egetamkirate bakira chigokonya ense ya Kenya akwegendereria. It is essential to highlight the government's improved tax collection efforts. The Finance Act 2023 introduces a taxpayer amnesty program for penalties and interests accrued as of December 31st, 2022. From September 1, 2023, just this month, to June 30th next year, you will have the opportunity to settle only the principal tax amount of outstanding tax debts incurred before January 1, 2023, as we are waiving penalties and interests over the 9-month period. It is very important for me to make this statement for the public. I know we have had a robust two-way conversation on what do we do with taxes that have penalties, that have accrued interest. We are now making an offer to our taxpayers who are trapped or struggling with interest, with accrued penalties, that you now have an opportunity to just pay the principal. Na sensemo yomo gavana bwebenke yo ya CBK kama uthuge ni gateba mnambero berete kigima asoko na obokoreri boroboronge gochiase abananchi. Effectiveness in the attainment of its mandates and in pursuit of its vision to be a world-class modern central bank. Your Excellency, as you are aware, the CBK is mandated to formulate, implement monetary policy directed to achieving and maintaining price stability. We are also mandated to foster liquidity, solvency, and proper functioning of an efficient, sound, and stable market-based financial system. On this front, I'm happy to note that despite the negative global developments that have transmitted into the local economy, inflation has now firmly returned to our target range of 5% plus or 2
0.5%. And this is due to the strong measures that have been taken by the monetary policy of the CBK and the supportive measures by the government to improve food supply across the country, including mwancho muriere togotigana nayo nigo ekamati etenerete chingwana gati ya serikali na nsemere kwamereria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya batere na babeire bakonyora amauko korwase byombe ao ebyo biganetiwe biko bwatani wa ase chingwane cyo korengana na Kalonzo Musyoka oyore oyo mabwa bali batenerete ekamati yo nabayigo mugavana we county ya Embu Kisii Mbarire nigo baineke bunanigo barachi koligereria amaukayo ase ikeyega ende bachiko bwatoka oroboti oroikiranu litkoria Jumatato eikewocha. Financial year has a budget of 1,126,486,162, which will be effective from 1st of July 2020-2024, which translates to about 7% of the salary increase for civil servants across the board. It is also noted that SRC has approved review of house allowance on a budget of 115,071,472 in the first phase, and 223,694,412. Togotigana nayo nigo eserikali yabeirege kubeka okoigwana nekyombe getenerete abakori emirimo beserikali ase omo gosomorikyo monene bwobokoreri bweserikali Amos Gatecha aberega kwenekya bunamba genderete kubeka emirubire mekiranu yokoenekya buna chinga kinyororo cyabere chikurwe ucyasa abakori emirimo beserikali asogo ikirania obokoreri burubya. The total number of memoranda that were received was as follows. Hand delivered to Parliament buildings, 29. Had delivered at Bomas of Kenya, 5. Via email, 121. None via the post. So a total of 155 submissions that we have received. We have given the technical teams an opportunity to go through this memoranda within the week, and we will be coming back here on Monday to receive the reports of the various memoranda and then be able to Wizara y'obosombi nigo yabainekeirie abaraye kurwa sensemo ya Kerio Valley no bwagachi bwechparambo chie kwango iwa asokugayana emichando awe yaberege kwenekiwa ase chinsemecho okwana chinga kyabaga kumerana nabaraye kurwa senseme yo muwaziri w'obosombi Kipchumba Murkomen anigate na serikali nerengete gukora umuchando bwo kubura kwoborendi egati emichandende asate ebire buna obwagachi obuni oburachi kokonya sokoreta amagendro asense ya Kenya. We have agreed as a team that we put together our documentation to support the initiative of the government to develop the region and sort out the long-term issues affecting Kerio Valley that are causing insecurity. And therefore, we have given ourselves 2 weeks to piece together the programs and projects we think that the government must undertake in that region so that we can sort out the issues of Kerio Valley once and for all. In our discussion, we have established that the biggest hindrance insofar as security operations in the region is lack of infrastructure. As leaders from the region, we will support each other. Here today we've been together with our governors, our MPs, our county MPs, our senators, and soon we are going to involve our area MCAs so that we can be able to move. Muwaziri bwamache Kipronorono nigakoretaro yaye eriokoligereria amagendero y'obwagachi bw'edamu ya Itare eriwataona nigera chigokorwa inseye myaka 5 erikokonya abamenyi bensemeyo nigetambukiro kyago kerwana baraikorwa sensemeyo gati yabo omochumbe bwebunge ya Kuresoi North Alfred Mutai oyataona nigo barachikobwatirana na baraibonsi asoko enekia edamu yo yakorire kwagacho. This project, as you are aware, that it stalled for some time, but in terms of progress, already 27% of the work had been done. I think from the photos here, you can appreciate that
there's been a lot of progress. We have gone round at this project and realized that the dam there's been a lot of progress in terms of excavation, in terms of building the compartment. We really appreciate and thank the President. And from the ground, or from the grassroots, we want to tell our President that we will really cooperate fully until we witness the completion of Itare Dam. Because with Itare Dam, Serikali ya kaunti ya Nairobi nigo yaenekirio kwiyarigania kwabo bosio bwembura ya El Nino iyo kagaire gochaka gotwase chinsemo au ime yense ya Kenya. Kuringana no mugavana we kaunti eyo Johnson Sakaja nigatere na babekire emeroberio emeikiranu iyo koenekia buna amagima y'abantu nigo are ase auroro anena sensemo yech drainage nabo igo koenekia buna ababwa gosabo bisakurwa se kiombe kia Red Cross nigo beariganite kegima asime basukanende onsi yerabe gekoenekiwa chinga kechiboigo omwaziri bwendemero Zakari Njeru nigaenekia buna serikali nebegetemero biro yokoenekia chi drainage jonsi chabere chi korosiwa bwekiranu eriogotanga amakongu iye chingencho au. There is a need to develop a stormwater drainage master plan for the Nairobi metropolitan region as a well-designed combined infrastructure is critical. We are keen to harmonize the flood mitigation plans between the Nairobi City County Government, National Water and Sewer Company, KENHA, KURA, and the State Department of Housing and Urban Development in order to limit damages to our people, their property, and daily living conditions. And we instructed the building inspectorate to conduct a survey of unsafe buildings in Nairobi. We have received the report, and one of the actions we'll take in some of those buildings that cannot be brought back to standard, the ones that are irreparably, structurally in default, we will have to move people. We have mapped out the hotspots for Nairobi County and the disaster hotspots, ambapo we know we'll have a challenge during El Nino. We're going to publish that in the newspapers and in the media. Wikirarego mwancho murigerinda toenda somotumuko keigo to koira na to so asensemo ya kabere ye studio to iwana ya Victor twariganete korwa Emanyie Chigosori. Mono mwancho mulgelia ngo kwaligania anse Emanyie Chigosori chingaki kwa manyiwe korwa sensemende studio na Evelyn Nosero ime ya Emanyie Jumatato eliterene ngoro kwa Victor Sultano Bangi Emanyie Chigosori to ya chakere aiga ase county ya Kisii se Chigosori oseminano bya chapadimba boli tkoregoro eminane byo ni go bya gosori tigwe ase chim finali chichi county ime county ya Kisii abwase abanyaruka gose abamura basmall Simba bayikolete timu ya Echuni FC chigolisato asayamo na kwenekelia obobui obwechilingi chiribu emerongo etane bere naisano ase minane byo bya chapadimba ase gosori yagosoletigwe ase egetigia Sameta Grounds timu ya small Simba nigekonyera libagalia bene lyo chikosoa ase chigosori cha chapadimba ensemo ya regionals ego chia kokosori kwa wangoiga Asensemo yabasubati timu ya Kisii Queens nigo yabikorete timu ya Moteiribe
as egoliemo aserigina resegero maigayo mosubati Christino sebe mu myaka 15 nebere ko yebekera ke timu ya Kisii Queens egolia bene asiteka ya 50 na kabere nako bayina keria ubo wiwe chiringi chiribu 50 ebere naisano chinga Kisii Queens na baruwa kwenyalira libagali uchikosolia ase chikosolia chichia Safaricom chapadimba ensemo ya regionals chinga kichio ababwate usaba ile libagali kabere ensemo ya bamurana basacha usena basubati ase chikosolia icho nigo benyolera techishilingi usekwebwera chilingi chiribu 30. Wanadirisha muda wanaitwa Malkia wa Kisii. Alipata mpira wa ikabu. Akapepo pale namna gani? Bado juu kwa juu. Wanakataa piga kwa kasi. Bali moja kama akifuatia pale na kuna coaches. Fanya kazi safi sana, ushindi mkubwa. Timu ya Baraka tu Kasi Mohamed. Kwa hiyo ball hapo. Maiga yoko baikora ense ya Qatar seri boroba liabo lianga chigolibere aseyemo Harambee Stars nigo bairanire ime yense ya Kenya eliokweyarigania bosio bwegosoriende ya kebosani. Harambee Stars nigo babaikora etimu ya Qatar ime yense iyo ya Qatar inse asomochi odoha se egosoriane getie obonke bwa mashabiki Harambee Stars amenyete ime yense ya Qatar bose Stars yabwete chigolibere aseyemo Harambee Stars nigo yayiranire ime yense na nigo ebwate ekebarua egetindiri tukoliankyo ime yegetikia moi Kasarani ase kobaligania ense ya South Sudan ase gosori yende ya kebosani abaki ba Harambee Stars na bega mashabiki nigo agoche koligeria mono Joseph Okumu na bego Amosubiero abuba negatie obobwiwe chigoli chibere ase yemo chinga kibaliko gosori na Qatar na bego Michael Orunga negati yabagosori bali bago chikoenekia ose bago chikosoria ase gosori yo yelituko liankyo kwegena weitonga Harambee Stars ne chikwenyalera obobwi chingaki egendrete nemerobilio yogo tingia etimu yo kigima utingana na Stars toso ensemo ya Harambee Starlets abu asego ikirabono etimu ya Harambee Stars ya soire asegeti elio kweligania osio bwe chigosori chigoso ose chigosori kwenachira etikiti chigoso ase bimeno bya Africa Cup of Nations ensemo ya basubati ebira chigo chaka obwangoiga Starlets nigo ya soire ase kambi abwase eikia ita omokocha wetimu yo Beldin Odemba aralibene abalia bago chigotie mana ase gosori ntangani kegima yo Starlets bago chia kogosoria amo ne timu ya Morocco. Anchomagia nara ina kwaligane tikorwa asensemo ya Emanyie chigosori kolende inyoranga league ya English Premier League sebona ligo ere asomutumuko kolende kendi egocha ngwire nerebene abu ase Manchester United bachikorana na Brighton and Hove Albion chinga kie timu ya Wolverhampton amona Liverpool yegati chigosori chintangane kegima maigayo mutumuko bwe league ya English Premier League sebona chitimu au chichinseri go chigendete kweliane gose komnyakania ase minano bya Euro 2024 qualifiers sensa ya mona gataibinga egosori egati yetimu ya Armenia amona Croatia
yagendrete gosori yayarire timu ya Croatia yaboire egori eyemo ase lige na lisegero ankyo buna nakagotebya Harambee Stars ngo chikorbali korana ne timu ya South Sudan dochenga Evelyn Osero ikire ime ya Emanyie chigosori timaitinga Evelyn korengana naye Harambee Stars mbaita ense ya Qatar nkyo rengara tiri tukori ankyo South Sudan into yenyale nako ngwake ase kyonya toko genda omanyete Qatar njago soreti ase minono bire bya World Cup ntuntu twarengo lakini twachieto tukaba menibere twairane gocha ankyo nande ntubate gosori South Sudan andeta yo bako gosori anene tinga kitega chike mutema semuko nyara kabisa bia mwanji umurigirwa no gwikiraga iga no twikomwerio bwe manye Jumatato kirato gwakira ngambia muno ase okoba na intwe gwika umwerio bari wanstu abatokubwatirana kweneke buna ya baikeira basaki baitanene na barabuni gotokubakira ngambia muno kuchakira captain 001 yone kinga ayaiga ye manye chigosori agwikeire ntogwateranere petronira mukira kwene kinga chibicha amonirio gicha wikeire Joshua utanero renga sensemo yebimanyerero ekerato konyera buna sensemo ya Facebook na bagotonyora wetran Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube batonyora wetran Ndizi TV News nyora na baigo na boko ya soma yaiga amona yanda mange asomo tandao itogwe website www.ndizitv.net ensemo ya Twitter odo tweet una @ndizitv news Victor trato te vipo siko Wanchemoli anchengoro kwa Victor Sultan noibo bangi buna batambe ipo siku kone tarade iri taria ona Wanchemoli nancheri tariane Evelyn Osero to kuganirio buligere buru bya semero verionse na baigo obutko buraboterero ipo siku jalali halali Umwanchumuliriya bwa televiziyo